Cleopatra rel noya chuan Egypt point ma ason chak hlea sumle paya an har sadlo baka Alexandria khopuya phei chuan nam sang sang le ti ran ran nei an kat nuk mai ni Rome khopui tlo turin Cleopatra chu chuaka hemi tum hian Julius Caesar lal ina thlengin Roman sipai ho tu nena an fapa Caesarian po ashoi telve nge heti hunla hi Caesar wanglai taknein Rome lal ram politics le khotlangin kai hruaina po kalphung thar aduang nuala chungzinga chuan in dona hmuna nena achan lomna hun potelani Cleopatra in Rome tlo lai po hian Egypt lakat nena anchan entirna hun manania Cleopatra unau no erisoni chu salangin mipui ma phau chua ani nge ne Caesar chuan Rome khopui ta chu Cleopatra fan pui vela nima sela heti hunla hi chuan Rome lal ram ro pui kan thia tangkha ala nilawa Egypt khopui Alexandria ai point aro pui lo zok ti theni Caesar an namdang mi ngai zong chu Roman mi ten soinom an ti hlea a khon bol then kha chuan hei hi an ngai theilo hle ni Caesar chu Roman op tu anga puana ni bok nen Rome sarkarin rel bol na kai hroi to senator te chuan an thu nei nala chan ve chete po chu an chan mayang ti an hlau hlea Caesar chu phiar ruk nen BC somni le pali khan Rome sarkarin rel bol na mun senators rolin an vit hluma boina chuk chun som ngal bokani Julius Caesar thachang dol to Mark Antony chon senator te hi an phuang tok remna pea Caesar thuro chi Rome khopui kot thlera an chiar chua chuan Cleopatra nen an fa Caesarian chu aro khom tu zinga atel velawa hei me baka hian Roman emperor ni na chu a unau nu fapa Octavius na ro chunang ti ani bokani hemi wang hian Cleopatra chon atan Rome khopui chu ahim to lawanga in Egypt lam apan hole tani BC somni le pakhata Mark Antony chon Cleopatra nena tirka tirin Tarsis khopuya in muturin soma tuna Turkey ram ni ta hi panin Egypt lalnu po hi aro puina song nen athok chuak ve ngalani Antonia mutura kalrum hian alongul te chu rang kachak manga chei moi nia longkar na te po silver manga chei moi vek an ni bokani Cleopatra in Tarsis a thlen chuan a chi hloten na satakin an chei moya an ka prim tui hle bokani hemi tuma Cleopatra mu hian Antonia subon atina oma Egypt lalnu zona chuan awe chiang hleni hemi kum tho hian Cleopatra chuan Alexandria lama Antonia hi ami khol vele a huneng mochen an mandun nuwa Rome lampanin akalsan le tani hunre takin muloma se anin bereng thowa BC somli khan Cleopatra hian fa pani na nein Antonia na fa te anga apum anni afa paminga hian Helias ti aphua Greek tongani ti na ni in afanu mingai ro chuan Helena sa thunga hei hi thla ti na ani thungani Cleopatra nen ani mulo chung zong khan Antony henana pui Fulvia chu then chuang lawina chen pui reng thawa mase Egypt lamina lunga len hle thungani Fulvia chu boral tange ngeya Antony tan Cleopatra pan na hun ram chang thakani nima sila Rome how to thar Octavius chon hei hi thil ti chini in ashelawa Antony chu farnu Octavian nen nei tirin kum ni chungin fa pathum lai an nei man nge ni Caesar thi no khan Antony hianin consul general ni na changa Roman politician Lepidus anti maitanen Rome khopui rorel tun ni Octavius Antony le Lepidus te pathum hi second triumvirate tiarchiat lara ni nge nima sila Rome in rel bolna Lepidus hi ain rol lutlat lo wangin Antony le Octavius te chu anin muthiam lawa hemi wang hian Rome lal ram khotlang lam chu Octavius na en kola khochak lam hi Antony na en khol thungani Octavius rem tilo chung len nupui ni reng chungin Antony chonin Cleopatra chu alaban san thei tlat lo maya Antioch khopuya anin tong le tange ngeya hemi tum hian anin nei nge ni anupa hian Alexandria lama po lom an hlo hlea hlimhlop le nom chen na lam chian buat sei na sa hle ni nimasala Syria le Asia lama Rome lal ram chu Parthian sawinan bayawangin Roman sipai ho tu Antony chon amangai chu akal sana ngai le ta thau mai Octavius chon Antony hi azil hawa afarnu Octavian ye thena wang ni pakhat ma se
Clio padrai nen tang don hian rom lal ram an bai mai a hlo wang bawk ani Mark Anthony le Octavius ran tu ten kara chuan tual chung boina choka BC somthum le pakhat khan anin bai ta nge nge ni Greece rama anin bai nam hmuna hian Clio padrai point apasala troi oma nimasela Anthony chu atlom don ti achian hnuin Egypt lama kirin Egypt mi puite ma chona pasal chu ne na chang angin asoi hlo thungani Betelo vektiam tia hriat lar he in baina ne na chantak nu hian Octavius chu rom lalram optu alo ni ta a tun hlenga chanchin nga le zirhlo Roman Empire hun chu ain tran chho tak tak chanani Clio padrai do sei chu hriat chuani ma se apasal ne na an din chaw le theina turin lam tang la zong ru reng thawa heti lai hian Octavius chuan Mark Anthony a thatani chuan Clio padrai chu ngai damani tur thu alo soi ve reng bok nen Clio padrai chuan apasal tha chu atum lo na sa hle ni nimasela heti lai po hian a cheber don chungin adam doi thiam kol ta chu nan na thlen lo tur tu ra siam ti reng thawa engpo thleng theini tlatani apasal chu fui phur tum te thin ma se Greece rama atlom nu khan Anthony chuan tu ma aphathai ta reng lo maya heti chung hian Clio padrai chuanin abeidon san mai lo ni Octavius le asipai ten Alexandria ano thleng don ti a hriatin Clio padrai chu tlan chia Atlantian na ma hian athingal ni in thu athang na sa hle ni he thu hriat hian Anthony riluna tuk chu ma ni nu na lak tumin angun nam chuna o ma vita ma se athingal mai lo ni heti thi si lawa na tura le ring lai hian Clio padrai chu athi le lo ti a hrele sia ma se la thil thleng tur chu a thleng vek to sia Clio padrai ne na anin ton meu chuan thi sen a hlo hnem to em awangin chan thei ani to lawa amangai tak trang belin Anthony chu aliam me kani nimasela athi ma hrethian Clio padrai chu adam kha chu thaina turin Octavius tho pui mai turin angen man hramani Octavius hian Julius Caesar le Clio padrai fapa Caesarian po azo lawani heti hunai hian mai chiaten an pasalan su nemo chianan to kani chuan anmani le anmani anin tinawak thina Clio padrai poina pasal le afapa sun chu alana bokaniang hliam ator pha na sa hleni Octavius athu chuak angin a hliam te hi en kolonia nimasea Clio padrai roina chu thleng tur ngai tu chungin atan thi mai chu tha in a hria en kolna po adong thadu lo ni hemi hriat hian Octavius chun afadang te tha saka vo le a Clio padrai tan po tran reng chini talo nimasela Octavius laka tlom chu atum reng lo maya ani yang no ro pui dan chuan rom khopoya lung ina ta nemo salni chu thil za thlak to paro tani Caesarian tha sakma se Anthony ne an fa ta chu Octavius hian rom khopoya hroya Clio padrai chu uluk taka ven himna hnoya akal san ta ni Octavius anama veng tu tur le en thla tu da reng ma se dam thlak hlel nei to lo Clio padrai chu na nun na ala ta thawani Octavius nena ale khathona chuan apasal Mark Anthony kenga phuma dilani Clio padrai thi dana hian soidana tam hlea then kha chun chungkoren chuklum tirani anti line mithiam le zirmi ta chuan in tur hmanga thi ni in an soi thungani athi dan chiang taka hriat thei ni lo wang po hian a chanchin hian soi hlo le sual ti thei ni a nimasela damdoi thiam kolte khan turlama hian hriat na ril taka nei ring tu mithiam antam hleni hei me baga hian Clio padrai kha nufing tak le thil lo thleng tur chhut lok thiam tak nia soinia athina tur po hi alo duan lok ring tu anom nualani nimasela athi dana soi hlo le lar beraro chongkoren chuklum tir te hi ani thunga apasal Mark Anthony thiatanga nikwana Clio padrai hian a sui ve a Egypt lal nu ani angein ro pui taka voiliamani Clio padrai thi nu hian Egypt rama tolami athla telal na po atop chun som ve ngala Egypt chu rom ram bung khat ani ta ne Clio padrai chanchin hi angai nom dang dai hlea an thla tu te zinga mai chedang te khachu an pasal tenen an lal tlang puya Clio padrai ro ama in thu nei na chang thungani khati hunlai Egyptian mai chia te khan lalram dang nena te khin chuan salen na zau tak an nei hrim bokani Ptolemy thla te kha ma ni chung ko zinga mi tha hra takan nia
hemi wang hian hriat po an hlo pha hle ni klio padrai poi chu tiang zinga chuna bang bik chuang lo ni heti chung hian Egyptram hian tolamik ram din tu te kha atang kai pui hle thawani klio padra khan ngai sang tu anga ang bokin ama hotu po anga hlea nutum rule athil du nei dan kong hre thei em ani afin na thuk takle remshia wang te po animana voin ni thlenga paro pui tia hriat hlo pani roman sipai ho to lu Julius Caesar le Mark Antony te kha azuna an oi ve tlatani kumzabi somni le pakhat na chuan Cleopatra kan hriat dan ni athalam ai ma in achilam anima zoka arorel thiam na le fin na thi ai chuan roman sipai ho tu pani athlem thluk dan hi soile hriat hlo zokani ahun laya ngai san hlole khati khopa thil ti thei khachu tipal thil thuaro pui ani ho lawang ti ro hretlang taila a thome